Laughing Leos Biano! Programa apakaburay-rayan dagiti pagteng nagtaod kadagiti sursurat dagiti naayat ag dumdumngeg makapakatawa makapalit makapaisem ngem paspasamak met dagitoy magbangking iti abaga iti asino man ngagbaklay. Amin dagitoy ket intay ibirukan iti umno asungbat ken solusyon babaan ken ni Mang Bianong ditoy Laughing Leos Bianong manipod iti orihinal apanang isurat ken nasariwawat apanunot ni Fernando Obado ken iti panangitultuloy nga isursurat ni Joby Tupais. Direksyon, Perry Claro. Palubusan da kami nga rod nga intay luktan da iti programa, iti panang silpo, ken adalem a kapanunutan ti pagayam tayo, Perry Claro Kas, Mang Bianong ditoy, Laughing Leos Bianong. Isagsagot kada kayo ti Lady L Productions, ken Lady L Channel. Alang arudan, intayon bukit kitan ti surat ti pagayam tayaw ang naglingaw di tinagan nga Amanda iti Montreal, Canada. Kastiman ti surat ni Amanda, ken ka Mang Bianong. Ilingod naklakuman itinagan nga Amanda. Napeklanak nga Ilocana Mang Bianong. Iso ragragsak kaun ti dumdumngeg kadagiti amin nga Ilocano dramas ditoy YouTube. Kang runaan dagiti drama yaw ta maragsakan unay ta nangagakmanayin dagiti sigod boses dengdenggag idyadak pa dita Pilipinas. Napatas kaun tinagdengeg itinaggapanyaw nga istasyon idinagbakasyonak dita Pilipinas ngem sa balen dagiti adda ijay dramatista. Ket sa balilat dati dating na no da kayaw na grupo ti dengdenggag. Pagyamanan pagayam. Nakapagsuratak nga raw ta kayat kumante paiwanwan kalpasan na may drama toy pakarikutak. Irugik man ti agsalaysay ide nagbakasyonak dita Pilipinas manipo di Hong Kong, Mang Bianong. Anyan, Romy, asawa mo ton ti inununam kat agad-adal ka pa'y lang iti kolehyo. Sorry, manang. Jak impagarup amasikugak adagos tinobiak. Sika ngay, Victor. Amang no mga asawa ka mo ton. Ibagamlaangan tasan masayang ti kwarta apang papaadal ko kada kayo. Agadal ka, manang. Kaya't ko ti makalpas nga agadal. Kun may 16 ko pa'y laang. Ikarkarigatak ti mang papaadal kada kayo. Ngam sa bali mo ti kuko Romy. Di na kuman sermonan, manang. Nalpasan ti amin. Wen, amok, nalpasan ti raya-raya, tadi kay mo't nagpampanunot. Saan nyo pampanunutan ti masakbayan nyo? Idinto ta nagrigat ti agtrabaho kas domestic helper di Hong Kong. Iso si ka, Victor. Ibaga mo, no di mon kaya ti agadal, tagsardeng kamutan. Ni Manong Romy lang tinagluko, manang. Iso adinak ko may ramraman Ingkarkarik iti day dinanang kentatang, at tulungan kayo nga agingga iti makaadal kayo. Ngam di yung matulungan ti bagbagiyo. Makapasakit kayo mat iti nakam. Ay sos, di mo unay lukayan ti dakulap mo kadagiti kakabsat mo, Amanda. Amang ano into nagangay kat sikan ti mabati anak kamulagat balasang kaw. Anya ti kaya tiyo asawan, auntie? Kat no nagsososyal dagiti kakabsat maw, saan da pa'y nga agsiday tinatnatang idiadda ka pa ijay Hong Kong. Ha? Kaslabak nang dangarawd, idinto taan nakakaasi ka mo't makibagbag-an ijay Hong Kong. Agyaman nakitiday taan na ibagayo, auntie. Di kay agdanag, takasaok to dagiti kakabsat ko.
Wan feeling rich da nga raw no adda ka ijay Hong Kong. Ita nangasawa na di na oras ni Rumey. Idinto taawan pa iti panggedanda. Nagubing da pa iti asawa na. Siguradaw, si kantumanen ti pagsadagan da. Kakaasikan, balasang kaw. Ang yamanak ti panangisakit yung kanyak, anti. San abale, takasaritak dagiti kakabsat ko. Chismo, sakit din ang tidalin Kumpurmi din ay dandanon ka na kayo, manang. Saan nga agidanon kanyak no awan ti madi amakitkita da agaraw yo? Patpatsyamot na dyan ikit tayo, manang. At dagat-gatil ti dila day jay. Iso, kumpurmi mo ti dandanon na kada kayo. Kahit na siguro tagpalapat iti papel. Takayat naman ti mayrano di kwarta, manang. Ay, sumardang ka man, Romy. Para manumutlaangan nga iti sweldo kay Hong Kong. Iso apang nga asim, tagsingsingpot kayon. Nang runa kat adan asawam. Manang, ituloy ko kumamot lang ti panagadal ko. Promise, ilipas ko ti panagadal ko. No kayat mo ti agadal? Di pagadalam ti bagbagim? Kasano kumapagadalak ti bagbagik ngay? Kat awan mo ti panggidak. Iso pangasim, tatulungan nak, manang. Nagsubliak nga road ijay Hong Kong mangbianaw. Uray kasano ti rigat ko, ingka gumaak a pinagadal dagiti dua a kakabsat ko, ta siyak mutan tinagbalin nga ama kan inada, idinaulila kamen a demang. Aging gaanadanon ti orayag, kat nakagdengak dito'y Canada, babaan iti tulong ti gayem ko, mangbianaw. Ay, kamaudyanan na, nakadanon ka dito'y Canada. Naranaan pa iti Canada day, ado ti mabuya ita. Wan nga road, Marie. Agsagana ka, tamapan tayo man ij Park no madamdama. Ag-barbecue tayo man kadagiti kakaruba tayo a Pinoy dita bangir nga apartment building. Ha? Ado ti Pinoy ditoy? Wen, yamamu ka kadagiti Pinoy agagayim ko ditoy. Sigurado ang agbalintumot agagayim mo ida. Nasisingpot dagi jay. Agyamanak, Marie. Naimbaglakit din tanda ka agayim ko anang tultulong kanya. Siyempre Aggayim ta nga rod. Sipod pa idi adda ta ija Hong Kong aggayim tan. Imo na akla nga imay dito Canada. Naimbag nga road, ta imuna ka ditoy. Iso sana ka narigatan iti panag-apply ko. Tadda ka mang tultulong kanya. Mabit lang Ada message ni Romy akabsat ko. Sige lang. Manang, awanan ti allowance mi. Saan kamin amangan? Agipaw it ka kuma iti kwartami. Ay. Apay naman da. Awan ka nun ti allowance dagiti kakabsat ko. Anya, kasangsangput mo pa ilang diti Canada. Amuda mo ta naggastos ka iti dakkel tapno makadanon ka ditoy. Marie. Ay, nalabos mo't dagita kakabsat mo. Makonsensya akmat. Takunan ni Romy asanda ka nun amangan. Malasa na bale, pautangan ka pa iti pauit mo. Tasaan ka pa imot anang rugrugi iti trabaho. Ay na, nagadugayam ti Pinoy ditoy. Kunak tumot kaming kan ka. Ado talaga ti kabayan ditoy. Hi, Marie. Hello, Robert. Adangat na pintas sa kadwang, Marie. Kunak no, Jack makakita iti napintas iti umay ko dito park. Ha? He, kasla imbaga mo na saan kami ang napintas kadagiti daduma agagayim tayo dito park. Nagalas man di ugaling. Oo, di mo ko na agpasugnod ka kat imbagak lang tipod no. Ay, nasika talaga. Inton kwan, kunaan ni Amanda na uyaw ka. Ha? Amanda gayam tinagan tinapinta sa kadwam. Kwa? Wan, kasangsangput na lang dito Canada. Naranaan na mo ti Canada day. Apag iso, tap numayam amu kayo agagayim ko kan kwana. Welcome to Canada, kabayan. Maragsakan ang makam-amo kan ka, Amanda.
Siya gayam ni Robert. Pasensya ka no sa anak anataraki, wan. Nakatartaraki aklaeng. Nagragsak kayo gaya makadkadwa. Madingamit ti seryoso law na ita maka-stress. So nga, agisan tayo kit diya ka na yun. Umay ka, dataman ti ag-barbecue? Kunak no saan na masapol ti ag-barbecue ta. Barbecue day ta lalaki akasangsang umikin ni Amanda. Anya, si Kamat, pinagbalin na ko na walking barbecue. Bato-bato sa langit, ang tamaan, pikon. Anya. Anyangin manong Romy, pinawitan na kakadin ni Manang Amanda. Wan, pinawitan na kiti alawan sumiti asawak. Apay nga si kalang ti pinawitan na. Ayan na ngayon mo ti para kanyak. Para kada kami lang iti asawak timpawit na. Madiday taa. Apay nga si kalang ti pinawitan na. Mangibingay ka mo tama nung Romy. Awanan ti kwartak. Basito pa'y timpawit ni Manang. Sika na ti, dumawat iti parakin ka. Apay ang nakaawag ka, Victor. Kasanong kat di nakilikan ni Manong Romy ti kwartak, Manang? Anya, kat na imbagak nga ikan na ka. Inutan nyo, takarugurugik pa iti trabahok. Pawitan na klangan iti para kanyak, Manang. Sigurado at di nakikan day jay. Taduada mo tita asawa na nga gastos. Sapay at anak ta. Agad adal pay. Agimpod kayo mat ngamin Jak pidpidutan ti kwarta nga ipawpawit ko kada kayo. Di mo pa'y laibag ano, di na kahit apawitan, Manang. Agsarte nga klangan niya agadan. Ha? Siyak pa'y ti butbut ngam nga agsardeng ka nga agadal? Agsardeng ka rata. Makamu ka. Kita lang ti pagpanagam no saan ka nga agadal. Saan asyak ti butbut ngam, Victor? Nagastos dagiti kakabsat ko mang biyanong. Kaslapid pidutek laang ti kwarta no dumawat da iti kwarta. Kat isuda pa iti daganas na agpasugnod no saan da amapatgan iti kidkidawan da. Naglabas nga raw ti tawan mang biyanong aging gaan nakalpasdan iti panagadal da ngam saan damat amakaskastrak iti trabaho. At damat nagkinaawatan mi Iden ken ni Robert ket plano main tagkalaysa. Iso nagawid kami dita Pilipinas ta dita ti kayat may pagkalaysaan. Apay nga di mo imbagbaga ang mga asawa kagaya mo, Manang. Nagawid kalagayan tap nagkalaysa kayo ni Tinobium. Panawan mo ta na makiasawak Nakalpas kayo mo ta iti panagadalyo. 35 mo ti tawan ko sa anak nga umububing. Nakalpas kami ngagpaisoan, awan mo ti trabaho mi kini Victor. Mas daawak mat kada kayo tasaan kayo nga agbayag iti trabaho yo. Manang, agsubli ka di pa iti Canada. Wen kalpasan ti kalay sami ka ni Robert, agsubli kami matlaang iti Canada. Sapay ko man tawan tagbali, Manang. Amangan lumalipatan na kami dun kakabsat mo, wada na sawam. Wan nga rod. Nairwam kami nga daka ka na yun na tumultulong kada kami, Manang. Iso asapay lang kumata saan kang agbaliw. Tumulong kada kayo, nga masapul at tulungan nyo mat dagiti bagbagiyo nang runaken ka Romy, tadan asawa ken anak mo. Alangan mo tamang namnama kalat tangag na nayon kanyak. Agtrabaho kayo tapno addamot ti pagsamma kadan nyo. Ore man permiti ayat ti tao agtrabaho, no saan na kami mat akayat ti trabaho. Anyangay ti maramidan may. Ay, anyan dayta pa nagrasrason? Rason ti sadot dayta. Talaga mo't, Manang. Kan saan kami matasadot Basta, Manang. Ikarim asaan na kami abaybayan nga ore at danton asawam. Alawanan. Nga masapol nga aramidan nyo matibiyang nyo taddanton asawa. Mang bukilakon iti bukod ko pamilya.
Manong Robert, sapay ko mata di mo parparitan ni Manang may nga agipaw itlat ta kada kami Ah? Gusto ti kinunan ni Victor, Manong. Ang mga no paritam to ni Manang Amandang agipawit. Ni, apay ko maparitak ngay. Anyat ang mumi ngay. Ang mga no brainwashom ni Manang mi, kat saan na kami napawitan. Saan na mabalin Agsina kayo langan no kasta. Madi matigas ta sa Victor. Ay sos, may mayat pa ya single ni Manang May. Tamapawitan na kami, tanyaman nga oras sa kayat na. Iso, saan mo kumaparparitan, Manong Robert? Manang, kasapulak ti kwarta. Awanan ta allowance ko, tadyak pa'y nakabirok iti trabaho. Anya? Nabaybayagan nga agsapsapol ka iti trabaho? Ngam di ka lang ta nakasapol iti panggedam? Anya nga iti maaramidak na awan mo ti masapulak. Pawitan na kumamanang. Awanan ti igatang ko iti kanag. Ay, Agpawit ka kumaitan, Manang. Tapno mairwar ko adagos. Agpalingkiyak pa'y. Kung ada nakita ka kayat ko agatangan iti department store. Gatangag man dyan nakita ka sapatos. Nagpintas ka. agimpod ka kumaa, tawan pa'y trabaho. Kakaisunang awan pa asawak. Di papas ko nga rup ti biyag ti baro. Gatangag amin na kayat ko, Manang. Sa nabali ta dinak mo't baybayan. Kung agsapulak iti trabaho, Manang. Di ka agdanan. Kanayon latan nga awagan da ka dagiti kakabsat mo, Amanda. Agdaw-dawat met latan di amuda. Awan pa iaawag da asaan da at dumawat iti kwarta. Robert, mabitla ang tasong batak ni Romy. Saanin? Siya akong timang sundat. Sigurado a kwarta man yung tibaga dayta. Kas dala sip-sip na kita kakabsat mo. Aglablabas dan. Hello? Manong Robert, apya sikatin ang sungpat itawag ko. Ayan ni Manang. Apay nga mawag ka. Mangibaga ako iti Iti kwarta? kasta nga road. Agsinsinublat kayo latan kin ni Victor a dumaw dawat iti kwarta. Anyot pagkitkitaan nyo kin ni Manang nyo? Pabrika iti kwarta? Nay, nagalasan ti panagsasao, Manong Robert. Nalipatam sa amot na nakabsat mi dayta asawam. Diyak to malipatan. Ngem kayat ko ngay palagip kada kayo, asaan a pabrika iti kwarta ni Manang nyo? Gaputawen ngawen kada kayo, sige kayo matasigi. Abusado kayo akakabsat. Robert, Nagdadakkelan kayo agarni. Ngem day talatan agdaw-dawat ti kukuan nyo. Agtrabaho kayo para iti bagiyo. Ta saan na kayo nga obligasyon ti kabsat yung aging ga iti lumakay kayo. Agbayin kayo mat-araw mi. Awan tumat ngamin ti babain nyo kini Victor. Sup-sup kayong agpadpada. Day talamang sup-sup-sup iti nagrigrigadan ti kapsat yo ti amuyo. Awan babay nyo. Manipod iti daydi a panagsaon ni Robert ken ni Romy ket didakmeten kinasasao a pulos mangbianong. Ta pinaritan nakmeten ni Robert nga asawak mangpaw-8 kadakwada tapno kanaw agnakemda. Imblakdak pa yan ket jak pulos maawagan ida. Namwak iti-ikit kaw an nalaos kanaw ti sakit tinakemda kanyak ket ibagbagada nga awan kanaon ti kabsat da nga agnagan iti Amanda gapu iti nalaos a sakit tinakem da kanyak. Anya nga ta ti kasayaatan nga ramidat mangbianong tapno maornusan ti susik may nga agkakabsat. Kaslasyak nga minan ti timakder nga ina ken amada iso nasakit ti pananggurgura da kanyak, iwanwan na kuma mangbianong. To'y pagayam mo, Amanda iti Montreal, Canada. Pagayam ko, gaputa saan perpekto ti tao, sigurado nga adda ti makaibaga, wenno makaarami diti may sabanag, makapasakit ken ka. Saan amaliklikan daytoy?
Gimura kang kimayakay kan ka dagiti kakabsat mo. Ngem nakadepende kan ka no kasano ka nga agresponde iti sitwasyon a mabalin a makapasakit ken ka. Ngem tinaayat a tao ket abbungan na ti biddot. Pakaidayawam no palabsem ti biddot dagiti kakabsat mo. Isu ano ti panagkunam ket nakaaramid da iti saan na nasayaat wenno kinaawan panagdayaw ti pannakilangendaken ka damagem pay nga umunay ti bagem kabailak kaday apalabsen daytoy pagbalinek kaday nga isyo daytoy maitib kol tayo a masansan ipapanen a napasakitam dagiti kakabsat mo gapo iti inaramid mo makikapya ka kadakwada. Tandaanam at ipanggap mo kat saan nga iparupa kadakwada ti biddot da, no di kat kayat mula ti makikapya. Umuna Juan, kapitulo, may 3 iti bersikulo, 14 naging gay iti 15. Ammo tayo a pinanawan tayo ni patay, kat simrek tayo iti biyag. Ammo tayo daytoy agsipod ta, ay ayaten tayo dagiti kakabsat tayo. Ti saan nga agayat at dapay laeng ken ni patay. Mamapatay ti siya sino man aggumura iti kabsat na. Ammo tayo mayt ati mamapatay awan ken kuana ti biag nga agnanayon. Iso nga agbalin kalakta anasaya at kadagiti kakabsat mo nga uray pay sa anda nga aramiden ken ka ti kasta. Ti parikot dagiti agkakabsat ket mayari giti maysa a kamuro. Ti larabaw ti kamuro ti makitkita tayo. Ngem saan tayo a makitkita nga iti sirok daytoy ket adda impeksyon na. Iti kapada na awagas ti panagaapa ti agkakabsat ket rabaw laeng iti adda pay anauneg a parikot. Mabalin mo apis iten ti maysa a kamuro, ngem sintomas laeng ti maagasam, ken amangan no mangited dapay daytoy iti piglat wenno mangpakaro iti impeksyon. Nasaysaya at no agasam ti impeksyon tapno saan a kumaro daytoy. Kastamat no maipapani ti parikot mo, kadagiti kakabsat mo, amwem no anya talaga ti problema ket masolusyonan saan la apanagapa no di ket ti mismo a ramot daytoy. Ti ramot ti amin ket ti nagupeden nga allowance da. Anya ti mabalin mo nga aramidan, masapol nga agdatulagan yaw. No awan ti balakad, awan banag ti panggap mo. Iso nga inton malukatan manan ti linya ti komunikasyon yo, takunam nga inblakdakan, ilawlawag mo anaimbag sa balen ti sitwasyon. Si aasawa kan, addan pamilyam. Mabalin mo latamay tatulungan ida, ng igunam-gunam mo, asaanan nga iti expectasyon da. Tasaan nga agnanayon kat nakasamakadakan ka. Husto jay ko na ni Mr. Mo masapol may kanda iti pagnakmanda. Ta napampanoynuyan da nga main. Saan mo ta mabalin nga umas-asa dalaangan kan ka? Ken di mo sidsidiren day ta bagim pagayam ko, ta saan ka mat nagkurang kadakwada. Naaramid mo ti rebrebengem, napaadal mo ida, agdamot tenakem da. Saan dalakit di nga itulok nga agbisinda? Alright! Hala, kastamanen papagayam, aging gangit sumaruno nga intay panagdatanggay, que Dios nos bendiga a todos. Diyos diagnina kada kayo, amen. Bye-bye! Thank you so much, kadrama. Kung gusto nyo dagiti dramas tayo, share, like, and subscribe to Lady L YouTube channel.
And don't forget to click the bell button for our latest drama updates. Click here!